Ye vhana vha mukalaha ndi Sandman Kim Rapper aka Star Tshavenḓa. Hela mafhungo uri ni ḓo sokou swika na ṱangana na nṋe ngei moḓoni thavhani moḓo na vha ni khou sokou phuphela ni khou sokou tou ri ndi na mukaka e ndi rutela kha tshemba e ndi ṱambela kha ndishi e mini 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 a ni tsha ḓo luga vhana vha mukala ngori thi tsha tshimbila ndi ndoṱhe um ngauri thi zwino ro no dumana ro no vha dzi superstar ni a zwi ḓivha ndi Star Tshavenḓa Sandman Kim Rapper. Ni ḓo vhala nga maanḓa ngori zwino ndo no vha na vhulindi vhutsireledzi eh, vhune u khou shuma nga maanḓa ndi khamphani ya Tshimangadzo eh, Tshimangadzo ni mukwama kha 076 eh, 302 0381 arali vha tshi artist vha tshi khou ṱoḓa ya kha event vho tsireledzea kana vha tshi khou ṱoḓa ya u renga moḽoni vha tshi khou shavha hey, ndi khombela tshinepe mini mini u sokou fhufheliwa fhufheliwa vha tshi khou nyaga u vha muthu wa serious sa Star Tshavenḓa Sandman Kim Rapper kha vha kwame dzi phone number zwino kha WhatsApp kana vha to founa 076 302 0381 eh ri a negotiator vha ḓo negotiator vha tsireledziwa hoṱhe hune vha nyago ya hone 24/7 vha khou zwi vhona zwa uri Star Tshavenḓa a tsha vha muthu ene u tshimbila a yeṱhe ndi muthu ene u tshimbila o lindiwa Zwino vhana vha mukala mafhungo ndi eneyo, kha vha founele zwino Tshimangadzo Tshifhango hanefha kha dzedzi phone number. Ya a vha ri nṋe ndi ṱuwe ngori ndo no lenga nga maanḓa hu na event ine ra khou tea uya khayo zwa zwino lune ri ḓo vhonana thi ri.